Ym mis Gorffennaf 2007 am y tro cyntaf yn hanes Cymru, ffurfiodd Plaid Cymru Lywodraeth Cymru. Llywodraeth wedi'i ffurfio gan blaid sydd ar nod o lywodraethu o Gymru dros bobl Cymru. Yn ystod y Gwanwyn 2007, fe roes i addewid y byddwn i am ffurfio llywodraeth fydda'n cynrychioli pobl Cymru lle bynnag maen nhw'n byw. De, gogledd, dwyrain a gorllewin. Llywodraeth fydda'n rhoi heibio buddiannau pleidiol lles pobl Cymru. Llywodraeth fydde am greu Cymru, llawer iawn mwy hyderus. Ond y bwysicaf oll, llywodraeth fydda'n gweithredu lles pobl Cymru a'i cymunedau. Ers y diwrnod hwnnw, rydyn ni wedi cyflwyno ffordd newydd o lywodraethu, cynnig syniadau newydd a dod â gobeith i holl gymunedau Cymru. A dangos bod yn rhaid i ni fod yn ddigon hyderus i gredu y gallwn ni newid pethau gwell. Mae Plaid wedi cymryd penderfyniadau mewn llywodraeth i helpu pob dyn, dynes a phlentyn yng Nghymru. Newidiadau i roi hwb i'n economi, cryfhau ein gwasanaethau cyhoeddus, a newidiadau fydd yn cynnal unrhyw un sy'n cael trafferth cael 2 ben llinyn ynghyd. Does dim caen ag israddio ysbytau bellach. Mae llawer yn cael mwy o wasanaethau, gan greu gwasanaeth iechyd sy'n wirioneddol leol. Dyn ni'n cael gwared a ffïoedd parcio mewn ysbytau ac yn arbed 750 ceiniog i chi am bob presgripsiwn. Does dim pwynt gwadu bod yna broblemau gydag economi Cymru. Yn lle hynny, syniadau newydd, fel cronfa enfawr i helpu busnesau i dyfu, arian i helpu pobl i ffeindio gwaith, toriadau trethu i fusnesau bach, a chynllun i wella'n rhwydwaith drafnidiaeth. Mae Plaid yn credu fod gofal plant yn hanfodol i deuluoedd Cymru. Ond mae gofal plant yn bwysig i ni gyd, yn helpu i ddwyn ein economi ymlaen. Dyna pam fod Plaid mewn llywodraeth wedi neilltuo 120 miliwn i ehangu gofal plant fforddiadwy. Dwi'n gwybod bod y 12 mis dwytha yma wedi bod yn rhai anodd iawn. Efallai bod chi'n poeni am eich swydd. A dwi'n gwybod bod chi'n poeni am bris mortgage, pris nwy, pris trydan a phris bwyd. Mae Llywodraeth y Cynulliad wedi gwneud popeth o fewn yn gallu i helpu pobl i oresgyn y problemau yma. Ond mae rhaid i Llywodraeth Llundain hefyd wneud fwy i helpu pobl efo'i biliau. Da chi angen Llywodraeth sydd yma i chi. Heddiw, mae gormod o bobl yn cael trafferth i ymdopi'n ariannol. Dyw hi ddim yn wir i ddweud bod hyn wedi digwydd ar hap. Mae hyn wedi digwydd am fod Llafur a'r Ceidwadwyr wedi gwobrwyo ymddygiad anghyfrifol yn Ninas Llundain, yn lle cefnogi pobl sy'n cael trafferth ymdopi. Mae'r consensws hwn wedi methu, trwy chwyddo credyd a chodi prisiau tai yn hollol afresymol gan arwain at wasgfa gredyd a chaledu economaidd i lawer. Ond mae agwedd Plaid yn wahanol. Wrth edrych ymlaen, fe newn ni bopeth medrwn ni i helpu pobl y wlad hon, i wneud gwahaniaeth i bobl Cymru.